ajé o ọ̀pọ̀ dúkìá ló ṣègbé níbi ìjàmbá iná ńìlọrin. títí di àsìkò tá a fi ń kó ìròyìn yìí jọ, inú àdánù ńlá ni mọ̀lẹ́bí ọba olóògùn lágbègbè ìta àmọ́dù nílùú ìlọrin wà báyìí. iná ló jó yàrá mẹ́fà gbúrúgbúrú lágboolé wọn lọ́jọ́ ẹtì Friday ọjọ́ 3 oṣù kọkànlá yìí. aláròyé gbọ́ pé kẹ̀ùkẹ̀ù ni iná ń jó ilé fúláàtì oníbejì ọba olóògùn ọ̀hún tó wà lágbègbè ìta àmọ́dù níjọba ìbílẹ̀ ìwọ̀ oòrùn ìlọrin west nílùú ìlọrin. gbogbo ìgbìyànjú àwọn ará àdúgbò láti pa iná náà ló já sí pàbó nítorí wọn kò tètè rí àwọn panápaná ké sí bí iná ọ̀hún ṣe ń búgbàmù sí i títí tó fi jó yàrá mẹ́fà náà gbúrúgbúrú. wọ́n ní nǹkan bí aago 5 ìrọ̀lẹ́ ọjọ́ ẹtì Friday ọ̀sẹ̀ yìí ni iná ọ̀hún bẹ̀rẹ̀ àti pé iná ẹlẹntiriiki tó ṣẹ́jú ló ṣokùnfà ìjàmbá iná tó lágbára tí apá kò sì ká bọ̀rọ̀ ọ̀hún. nígbà tó ń sọ̀rọ̀ lórí ìṣẹ̀lẹ̀ náà, alukoro iléeṣẹ́ panápaná ìpínlẹ̀ Kwara Hasan Hakeem Adékúnlé ní dúkìá tó ṣòfò níbi ìjàmbá iná yìí ń lọ bíi mílíọ̀nù 27 náírà 27 million. ó ní iná ọ̀hún lágbára kọjá àfẹnusọ, ṣùgbọ́n ní kété tí àjọ panápaná gúnlẹ̀ síbi ìṣẹ̀lẹ̀ náà ni wọ́n kápá iná ọ̀hún tí wọ́n sì pa á pátápátá kó má bàa ràn mọ́ àwọn ilé míì tó súnmọ́. ọ̀gá àjọ panápaná ní Kwara ọmọọba Fáládé John Olúmúyìwá rọ gbogbo àwọn olùgbé Kwara láti máa wà ní ojú lálákànfin ṣọ́rí lọ́fíìsì àti nínú ilé kí wọ́n sì máa yàgò fún ohun gbogbo tó lè ṣokùnfà ìjàmbá iná láyìíká wọn. Ibrahim Alágúnmu ló ṣàkójọ ròyìn yìí fún iléeṣẹ́ tẹlifíṣàn Aláròyé online. Faith Adébọ́lá ló kà á sétí ìgbọ́ yín.